Chuirde bhíonn seo ag léamh roiint scéalta nuaíochta don trí lá míabhdeán 2005. Ní gríonghraif tá mar léireid tosaí ar an nuacht tá miniomh ach grafanaí. Agus sa chás seo sé Líon na Marbh I gcathair nuamhrach. Bhui láthir tá túidimis 6,000 sa teachtain ag fáil bháis. Sin ifir a bhéadaigh go mór ó ónam roimhe sin 1700 cosúil a bhí a fáil bháis sa teachtain roimhe sin. Stát nuamhrach 4,200 sa teachtain atá fáil bháis. Nó dhearsaí 4,000 sa teachtain. I ngach cás tá muid ag bdeathnú ar Gan me leis gur níl ciall leis na bhíogairí seo. Well, tá Bill de an é Bill é? Sé Bill de Blasio méara nuamhrach le ceangal Marial ar hochraide mhór giúdach ar Shráideanna Brooklyn. Líon giúdaí ceart chreideafacha ná Shráideanna chun deas chun átha sochraide a bharcail don rabbi seo céir de banam dó Chaim Mertz. Ba hágart dorm é agus dé mát chua a chúlachtóirí go dtí na Pólíní agus dúirt leo chumach sochraid olmhóra cub. Ní raibh mór an diaatach na Pólíní a dhéanamh ach tá Spáinnin se an chuacht atá ag na giúdaí sa cheantar sin. Tá Geilleagar na Stáit Aontaithe ag crapadh ag laiadú ag an luas is tapúla ó 2008 nuair a bhí géar hitsim is dócha gur go bhfuil sin. Léiríonn an na figiúirí atá againn 160 an dúnta síos ach tá saghainn tugann an teolas seo le tuiscint go bhfuil a bhaid níos measa ná sin ar na bacchain. Ach feicimid nuair a cheochas na figiúirí isteach. Hit OTI olltáirgeach den tíre na Stáit Aontaithe 4.8 fan géad ceathrú na blianáin ach tá bhaid níos measa le teach is cosúil. Well, tá deanúíocht an tá an chomhlacht Geilleagar dhéanann an drug
víris remdesivir le fis goró i gairí go mai leis an druga ceannaíú scarnaí sa chólacht go rábach chórábach sin gur bhí cean don stochhálar tá stop a chorlas I gceannach ar feadh amalín. Tá an stochhálar tá áirdathe mar gheall ar an tástáil druga seo. I nóidíre níl san na torthaí ach measarthacht ach tá lucht na hinnéistíochta tá dúil Shráideanna acu rud éigin a aimsiú deartach siad spin dearfach chur níl mé géirí an focail inmharthana a úsáid féidirach is fearr ar an córáil féidirach a sé an druga seo. Joe Biden agus líomhaintí bin a focail a bhí agus na líomhaintí ní úsáide. Chud an na líomhaintí seo agus chaáir ciúnas Joe Biden féin ag tarraingt sáin anús ar a bártaí. Sí Joe Biden an tainimní taobhdean uachtaránachta don tóchan atá le teacht agus níor daileáiliú go bhfuil leis na líomhaintí seo. Níl is agam. Well, tá an NCAA agus iad faoi bhrú tar éis ráitis tacaíochta a íomha ó Caithfidh mé an focail seo lorach sa bhuclóir. Braham féidir go bhfuil an iorcha. Ar a dheall. Nach úfásach sin. CLG, Common Lú Leas Gael. Tá lú táthar go rá go mbeidh lú leas scoile agus choláiste in an leas a bhaint as a gáil. Tugtar Tua Tagovailoa, quarterback al scoile Alabama mar hampla. Tá milliún á leannacht sna meáin sóisialta. Tá mealltochtán agus charisma ach ní féidir leis airg idir bithíonna fiú agus é suiléir nach bhfuil sé géiste ag céimeáil scoile áil. Fúilim córas an NCAA. Samuel Hargreaves Bocht, hí tábhairne ag in Harlem dar bannam Paris Blues. Ba chrán tacha é sa cheantar 84 bliana d'aois agus ba áit mhór tháirgeacht í an tábhairne seo. Neadar ar bheith a víras a bharí ach tá sé ar slína fídne. Well, tá 16 caite ag nuamhrachaí faoin fendéim agus faoi híon ghlasáil. Faoi dheire tá siad ag gairí Shráideanna.
Is léir bhfuil siad beir agus tinneall agus ag tuairt ag gonsaí chéile. Níl is gom chonasach sin éon scéal. Well, spéirthiche tá áltan seo faoi thoras fíorachach tá Michael Kimmelman ag chur fáil chun gaiscí agus éachtaí na spéirthiche Hushpine Steve. Well, Banigi Sultas. South by Southwest fiche. Stunk Galway. Trúsin. William Geilleagar with Pockle Nuagam Neil. Shinne Amis. The Sulagam Grawan Shavu sides. Yes, no. Tahne vegan as na scale to shin. Agus go mai moide kaint le chéile a ríis sarawad ach idir an dálín goim ra dé oribh go léir tóga gé go bugé.